Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 6 Oktob e nou demar avek bann gran tit. Tanto dan nouvel, bann responsab stasyon vote in ozordi al kot Komisyon Eleksyon pour verifye bann papye vote ki pou al dan zot stasyon respektif. Servis Lazans Tenny Dife ek Sovtaz i dir dife ki ti'n pran lo en bout later kot Zone 21 Providence obor airport yer swar i aprezan anba kontrol. E lotorite airport i dir sa dife pa'n poz okenn danze pour son loperasyon. Plis ki 15 pei in rasanble pour rankontre Komite Siklonn Tropikal Sidwas Losean Endyen isi Sesel, avek bi partaz lenformasyon, analiz bann sezon siklonn lepase e ranforsi sistenm alert rezyonal. Touzour dan bilten, Seselwa pou byento selebre 40 an son lidantite konman en pep kreol atraver en seri aktivite ki'n progranmen pour Festival Kreol. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Komisyon Eleksyon i kontinyen travay dan sa prosesis eleksyon pour dezyenm round. Parey ti leka dan premye round, menm prosedir pe ganny swiv pour asire ki napa okenn kontrent pandan sa dezyenm round eleksyon. Tou verifikasyon in ganny swiv pour asire ki tou i annord avek bann papye vote ki bann responsab stasyon in gannyen ozordi. Steve Telemon, zofisye kontrol pour papye vote, i relans lapel avek tou voter ki annan ase ledikasyon voter dan medya an zeneral e i ankouraz tou voter pour swiv ki a donn zot en pli bon gidans lo prosesis eleksyon. Prosedir in al normal akoz nou'n fini Takamaka dernyen pour bann stasyon dan bann distrik e nou pa'n war okenn problenm avek okenn ballots. Tou ballots napa okenn misprint or anything. Nou'n retyeke, nou'n retyeke, okenn additional marks nou pa'n war. E nou'n fini by 2h30. La aprezan la 4h30, nou pou pran avek special stations pour nou allocate li pour bann Outer Islands avek English River, Silhouette, North East Point, Remand Centre, avek bann lezot ki pou annan. OK, e osi lo kote bann lanvlop, mon konnen ti annan enn de krentif ki dimoun ti pe point out lo la, petet en pti pe lo sa kote. Actually, nou pe check lanvlop right now, nou pe gete si napa okenn bann foreign objects ladan, nou pe tyeke, nou pe konte, nou pe reverifye. Me selman bann krentif lanvlop, nou bezwen edik dimoun ki mannyer pour kol zot lanvlop. Par deryer i annan en sticker, zis ou tir li, ou fold li, i kole. Alright? Si ou pa kole, silvouple, redemann en lot lanvlop, i ava met ou ballot ladan. OK? En keksoz vreman senp pour ou fer, zis met li dan ou lanvlop, apre redir li, ferm li, kol li. Osi prezan kot sa prosesis ti reprezantan sa de parti politik ki pe pran par dan dezyenm tour eleksyon. Sa i Wilson Joseph, reprezantan US, e Vivian Payet, reprezantan LDS. Toulede in donn zot lopinyon lo ki mannyer sa prosesis in deroule. Sak distrik i annan diferan kantite bann leaflet. I annan ki annan 68, i annan ki annan 70. Prezan nou'n met tou dan sak bwat. Ler nou fini met dan bwat, nou'n seal. Ler nou'n fini seal, nou al dan vault. Sa bann papye la, zour eleksyon Sanmdi, ki pou sorti la kot Komisyon Eleksyon, ki pou al dan bann distrik, pa pou ganny servi ditou. Nou'n fer sir ki napa okenn, okenn, okenn mark lo okenn papye. Sa 91300 papye la, in ganny feyte enn par enn pour fer sir ki napa okenn nanryen lo la. E sa in ganny fer. E bomaten la ozordi nou pa'n ganny okenn, okenn konplent avek bann lezot, bann dimoun. Tou keksoz in mars korek, napa okenn defi ki nou'n kapab ganny depi bomaten. Nou pa'n ganny enn sa bann issue nou ti ganny avan kot bann papye in kole ouswa in misprint, whatever. Tou keksoz in korek ziska prezan. Keksoz ki mon anvi dir se ki dimoun i fer en kantite rimer ki zot tande, zot pa dir, en konparezon. Si ou pe vann ou vot, be si en boug pou aste, apre ou vin konplent, ou pe dir papye isi laba, ki papye in marke, be i pa egziste sa. Sa napa sa bann zafer. So, dimoun ki fer bann propagann, zot fer bann keksoz ki i pa fonde. Sa bann keksoz pe ganny fer la, in fer devan mwan, e mon garanti mon war napa nanryen ki mal ladan. Tou sa bann keksoz i korek, i drwat. E sa bann dimoun, mon felisit zot. Zot pe fer bon louvraz, sirtou Msye Steve Telemon, ballot manager. Sa boug en boug korek ki fer louvraz drwat e prop. Napa nanryen pour nou konplent ladan. E touzour an sa ki konsern eleksyon, SBC in dir pour sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel, le de kandida ki pe konteste in ganny sakenn de progranm, bann progranm politik, PPB, 26 minit. Premye progranm pou pase tanto lo SBC 2 apartir 9 er diswar e pou repete demen lo SBC 3, 8 er bomaten. E lo Radio Sesel, PPB pe pase la aktyelman e pou repete demen bomaten 9 er. Progranm pou pas dan lord tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer Mardi le 30 Septanm. Savedir Wavel Ramkalawan premye, swivi par Patrick Herminie. Dife boner yer swar in bril en gran morso vezetasyon lo Zone 21 Providence obor airport. Plizyer lazans ti'n mobilize depi yer swar pour met sa dife anba kontrol. Lotorite Lavyasyon Airport i dir sa dife pa'n afekte loperasyon e bann vol. SFRSA in dir ki i pa'n ganny okenn lenformasyon si bann travayer Endyen ki reste dan Jean-Mirant in ganny afekte. Servis Lazans Tenny Dife ek Sovtaz pe demann tou dimoun pour pran prekosyon la avek sa lasesres e pandan bann aktivite pour anpese ki i annan okenn lensidan dife. Dan ver 10 er en kar, ler nou lekip ti lo Zone 21, sa dife ti annan bokou lafimen, zofisye Servis Tenny Dife e Sovtaz ti pe kontinyen loperasyon pour tenny sa dife konpletman. Sa dife in detri en gran parti Zone 21, sa morso kot i annan bokou brousay, pye sed parmi lezot. Portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terence Hanfi, i dir sa dife i aprezan konpletman anba kontrol e ki depi yer swar, tou lazans konsernen ti'n deplwaye pour konbat sa dife. Lazans Servis Tenny Dife ti ganny en call konmkwa ki annan en dife lapay ki'n arive dan Zone 21, Pointe Larue, ki tonm la isi la Pointe Larue. E la deswit nou ti deplwaye en masin, zis en masin avek senk firefighters la, pour zot vin get sitiasyon mannyer i ete, pour zot kapab konmans deal avek sitiasyon. Be once Lazans Servis Tenny Dife ti ariv lo scene, nou ti war ki sitiasyon i vreman grav. E la deswit zot ti demann additional backup pour kapab vin asiste avek sa sitiasyon dife ki'n arive. An se moman nou pa ankor kapab dir kwa ki'n koz sa dife pour arive, me selman i annan diferan keksoz ki kapab fer ki sa dife in arive, kapab annan neglizans oubyen kapab annan dimoun ki ti la around the surrounding, oubyen menm kekfwa avek bann lezot keksoz, avek lentansite soley osi i kapab. Me pour le moman nou pa pou dir kwa vreman ki'n koz sa dife pour arive. En gran bout propriyete in ganny afekte atraver dife. E anmenmtan, mon ti a kontan dir osi, i annan bann lezot lazans ki'n ed nou pour kapab tenny dife. Par egzanp, i annan bann firemen airport osi ki'n vini pour asiste. E nou'n ganny lasistans osi avek bann excavator pour kapab netwaye en pe landrwa pour kapab ede pour met dife anba kontrol. La parey nou kapab war, sitiasyon i konpletman anba kontrol. So, la bann firefighters pe fer sir ki dife ganny tenny konpletman. E nou bann firefighters in la depi yer 6 er edmi, parey mon dir, ziska la zot ankor la. E an se moman, i annan anviron 15 firefighters ki la lo scene, e i annan bann relief osi ki'n ganny fer. Nou vwar pour dir i vreman pros obor airport, petet ki son danze la, petet pour ki sa propriyete? Pour le moman, mon pa kapab dir ou pour ki sa propriyete, mon pa ankor konnen pour ki sa propriyete sa, apre nou ava lenformasyon sa kapab gannyen. E an term avek son distans avek airport, yes, definitivman, i danzere. E si i ti kontinyen propaze menm, la, gro lafimen ti kapab en pe danzere, mon mazinen, lo kote avyon ler ti pou vin apoze. Dan en kominike sorti kot lotorite airport, i dir ki son bann zofisye servis dirzans ti travay ansanm avek Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pour konbat sa dife. SAA i dir malgre dife ti pros avek airport, me sa pa'n afekte bann pasaze, vol, travayer airport e loperasyon kot airport. Antretan, SFRSA pe demann dimoun pour pran plis prekosyon dan bann aktivite ki zot fer, swa konsernan dife oubyen menm aksidan trafik. Mon ti a kontan pas en pti mesaz avek piblik an zeneral, apard ki dife ki pe arive la, sirtou la dan bann moman eleksyon ki pe arive, i annan en pti pe plis lakontantman, en pti pe plis dimoun en pti pe pli aktiv. Nou pe advise zot pour zot pa antre dan bann fason pour zot sey al met dife espre. Nou pa dir sa i vreman pe arive, sa i zis konman en advice. E osi nou'n vwar osi oparavan, semenn pase i annan sa bann aksidan ki'n arive lo semen, bann road traffic accident, kot i annan lavi ki'n perdi. Nou pe advise dimoun dan bann letan kot zot pe amize, sirtou ek zot politik, pour fer sir zot asiz dan en fason apropriye pour ki aksidan pa ariv ankor, ki nou pa ganny ankor bann ka fatal ki'n arive. Lakantite lapli ki normalman tonbe pandan sa sezon la in redwir dan en fason signifikan e Lotorite Meteorolozi in kategoriz sa ka konman enn ki ekstrenm. Ekstrenm, savedir ou kantite lapli ki ou sipoze pe gannyen pour mwa Oktob, menm sirtou mwa Septanm, i pa'n tonm parey, in tonm mwens, bokou mwens, e sa i kapab pe met serten presyon lo nou stokaz delo. E ou kapab apresye se ki menm nou sezon lapli in sipoze fini konmanse la, me nou pa ankor war en siny lapli. Aktyelman, van swet i ankor pe soufle. E sa ankor i montre ou lyen ki annan direkteman avek sanzman klima, ki kot toultan nou pou bezwen pe koz lo la, prepar nou. Kot nou'n dir prediksyon a lavenir, pou annan moman kot pou tonm bokou lapli, me pou annan moman kot pou napa lapli ditou. Letan i pou tonm bokou, i a donn nou delo, me i pou anmenn so laspe dega osi ek li. Me letan pou napa, i pou napa ditou, i pou anmenn so lenpak, napa delo. E la nou pe fer fas atraver sa staz la kot napa delo akoz issue lapli. E ki nou prediksyon pe montre pour sa rainy season ki nou pe al antre ladan, mon krwar sa i enportan e pour ed bann stakeholders pli byen prepare. Nou pe ekspekte ki nou sezon lapli, parey mon'n dir, ki'n sipoze fini konmanse Oktob, i en pe an retar, me nou pe ekspekte ki anmezir nou antre dan Novanm, Desanm, nou sezon lapli pou konmanse, nou pou konmans ganny lapli, e nou pe ekspekte ki pou en sezon kot nou lapli pou tant pou normal. Letan nou dir normal, savedir nou kantite lapli ki nou normalman gannyen i pou plizoumwen sa. Par egzanp, nou peak rainy season Sesel i toultan Desanm, Zanvye, kot la nou ganny nou anviron 400 milimet lapli. Letan mon dir normal, se sa plizoumwen kantite lapli ki nou pou gannyen. So, mon krwar sezon i pou enn ki oke, i napa fenomenn, nou pa pe war okenn fenomenn La Nina, El Niño ki nou kontan koz lo la ki pou annan serten lenfliyans lo nou lapli. E se pour sa ki rezon ki nou pe dir ki nou sezon pou enn ki normal. Plis ki 15 pei dan sidwas Losean Endyen, tel ki Komor, Moris, Madagaskar, Mozanbik, ki ganny frape ek siklonn direkteman ou endirekteman, in rasanble isi Sesel pour rankont Komite Siklonn Tropikal Sidwas Losean Endyen. Sa konferans i annan pour bi amelyor kordinasyon ek sistenm alert pour bann siklonn tropikal, en menas ki afekte plizyer milyon dimoun dan larezyon. Se servis meteorolozi isi Sesel ki'n organiz sa rankont 3 zour ki'n konmanse bomaten. Sezon siklonn dan sidwas Losean Endyen i normalman konmans Novanm e i termin lafen dimwa Avril. Zisteman, avek bi partaz lenformasyon, analiz bann sezon siklonn lepase e ranforsi sistenm alert rezyonal, plis ki 15 pei in rasanble pour rankont Komite Siklonn Tropikal Sidwas Losean Endyen isi Sesel. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi isi, Vincent Amelie. I en meeting teknik, i mor pour bann servis meteorolozi pour nou revwar nou bann standar prosedir, me alafen apre nou bezwen pas sa lenformasyon avek nou bann stakeholders, atraver bann rezilta ki pou montre lo ki pli bel fason sak pei lo nivo nasyonal nou kapab improve e pour fer sir ki toultan, parey mon repete, toultan se ki mannyer nou kapab annan en early warning system ki reponn a nou bezwen, kot nou pe sov lavi, kot nou pe sov bann propriyete e fer sir ki nou mitigate lo lenpak bann dezas ki ganny koze par siklonn. Deza nou ganny en kontrandi lo dernyen siklonn 2024, 2025, ki mannyer in pase. So nou annan serten leksperyans ankor la lo ki mannyer pour improve. I pou annan prezantasyon lo AI, e sa i ava ed nou ankor pour a moman apropriye meet avek bann stakeholders e rod ki pli bon fason nou kapab travay ansanm atraver bann prediksyon ki nou donnen. Menm si mon'n dir lo konmansman, se ki ozordi nou pli byen prepare, siklonn i enn bann laspe kot lasyans in devlope e nou pli byen kapab predir siklonn well in advance i frape. Me selman letan zot pou apresye, se ki letan en siklonn finalman i ariv lo ou, there's very little ki ou kapab fer. Letan i pas lo pei, letan i pas dan rezyon, i fer ta fraka. Nou toultan ki nou bezwen fer, e atraver sa meeting, nou osi koz bokou lo la, se ki mannyer nou kapab kontinyen met bann sistenm preparedness an plas. Ki mannyer nou kapab kontinyen build nou bann kapasite, ki mannyer letan nou ganny tape, nou ganny enfliyanse avek bann sistenm parey, nou pli byen prepare pour redwir son lenpak. Pa pour tir li net, pa pour zanmen kapab anpes li fer en pe dega, me ki mannyer nou kapab toultan redwir son bann lenpak, mitigate loss of life atraver donn lenformasyon boner ki dimoun i kapab evakye, bouz dan lot landrwa, ki mannyer kot lavi ava kapab ganny sove, bann propriyete osi i kapab proteze. Sa rankont ki ganny fer tou le 2 an, i ale pour 3 zour. Siklonn tropikal i parmi enn bann tanpet meteorolozik ki anmenn plis dezas dan lemonn antye. Me i osi enportan pour mansyonnen ki i parmi enn bann sistenm meteorolozi ki pandan bann lannen i annan bokou bann devlopman ki'n fer ki ozordi bann zofisye spesyalize dan sa domenn i pli byen kapab predir li. Sa i atraver bann resers e osi menm akoz dan tou bann rezyon atraver lemonn i annan bann komite siklonn tropikal ki'n formen. E touzour an sa ki konsern letan e meteorolozi, Lotorite Meteorolozi ki osi responsab pour fer prediksyon lo sounami, in anonse ki apartir semenn prosenn, lotorite avek son bann partner pe fer en similasyon pour teste lekipman, prosedir evakyasyon an ka en sounami. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki depi ler sa sounami ti frap Sesel an 2004, bokou progre in ganny fer dan lemonn antye an term obzervasyon e lekipman. Sa i permet Sesel fer en pli bon travay pour kapab sov lavi an ka en tel dezas i frap Sesel ankor. Nou'n vreman, vreman fer bokou progre. Ozordi, letan sounami ti tap nou, pa ni ti menm konnen ki savedir sa kalite fenomenn. Me ozordi, nou annan nou, an realite, anviron trwa ou kat model ki nou run, ki menm si arive demen bomaten, en earthquake i frap en landrwa ki pe lwen ek nou, nou annan sistenm ki nou kapab idantifye e track li depi ler ki nou apel son propagation, i propagate dan lo delo, e apre son lenpak ki pou annan lo son lakot, sa osi nou kapab predir. So nou bokou, bokou pli ekipe ozordi. E la sa ki annan pour nou fer semenn prosenn, se teste. Teste sa bann model e sirtou teste son bout evakyasyon, teste ki mannyer nou travay, nou kordine avek kanmarad. So sa pou ganny pran plas semenn prosenn. E bokou keksoz pe arive dan lemonn meteorolozi, dan lemonn sanzman klimatik, e nou bezwen toultan reste azour, committed, e pour nou kapab toultan, avek en sel lentansyon, donn early warning ki pou kapab sov lavi alavenir. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in apwent en nouvo board pour Lakademi Tourizm, STA, e sa in pran lefe depi le 1er sa mwan. Derek Barbey in ganny reapwente konman chairman e Kathleen Harrison konman sekreter. Nouvo vice chairman i Rosemary Monty. Lezot manm ki'n ganny reapwente i Phyllis Padayachy-Tambara e Guy Morel. Bann nouvo manm i Vanessa Albest Fabien, Peter Alvis, Nitin Abi e Bennett Alphonse. Direkter Lakademi, Richard Mathiot, i reste lo board konman en manm ki pa vote. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, atraver Seychelles Creative Agency, in ofisyelman devwal progranm pour 40yenm laniverser Festival Kreol. Parey bann lannen oparavan, pou annan en seri aktivite pour manm piblik dan tou kous lasosyete e osi avek diferan gou. Sete an 1985 ki Sesel ti konmans selebre son kreolite. Sa i son ladans, lar, manze, tradisyon e sanson. Seselwa in selebre sa atraver en platform ki apel Festival Kreol. Parey bann lannen oparavan, Festival Kreol pou annan en seri aktivite ki souvan la lo son kalandriye, tel ki batenm poupet, defile lanmod e Dimans Kreol. Sa lannen pou annan Karnaval Kreol ki pa'n lo kalandriye Festival Kreol pour de trwa lannen. E manm piblik pou osi kapab apresye pyes teat Retour lo Zil Sen Pierre. Pou ekspekte, ou annan apepre en trantenn float, ou annan local government, ou annan manrmay lekol, ou annan bann lakonpannyen prive, parastatal e tou, ki pou pran par, ki pou defile, e sa i en fason pour zot montre 40 an Festival Kreol, ki mannyer zot in benefisye, ki mannyer zot war 40 an Festival Kreol, akoz pour Karnaval Victoria napa tenm. Pyes teat lo Zil Sen Pierre ti ganny fer en bon pe lannen pase. E producer sa pyes, Madanm Eudoxie Labiche, in deside pour dir, 10 an apre, sa bann dimoun i retourn lo zil ankor. I preske menm akter ki ti dan premye. Zot in vyeyi pandan sa letan. Zot in retourn lo zil. Zil in evolye, keksoz i sanze, ki en pyes tre enteresan, tre ritme, avek plen sirpriz. En lot aktivite ki progranmen lo kalandriye Festival Kreol i Regata Kreolite. Sa lannen, Rotary Club ti anvi fer regata ansanm avek Festival Kreol, e se pour sa ki in apel Regata Kreolite, kot zot pou azout serten bann aktivite kreol, serten bann aktivite ki toultan annan dan Festival Kreol. Festival Kreol i reste sa platform ki ankouraz Seselwa, malgre son diferans, pour selebre nou lidantite konman en pep kreol. Nou kontinyen manifeste nou kreolite akoz Festival Kreol i en festival enternasyonal kot tou lizye pandan sa letan i lo Sesel. Pour le senp rezon, se ki napa bokou pei kreolofonn ki selebre Festival Kreol parey nou. Festival Kreol ti konmans en zour, en zournen kreol. Apre in vin en wikenn kreol. Apre in vin en semenn kreol. E la ou annan apepre en mwan kot nou pe selebre nou kreolite. So, i en rezon pour nou tou fyer pour sa ki nou ete. Dapre Msye Dofe, i ekspekte annan partisipasyon enternasyonal, tel ki bann santer e osi bann pent, sa i enkli artis sorti Moris e Rodrig. Aktivite Festival Kreol li menm pou konmanse Lendi prosen. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.